Halo teman-teman, ketemu lagi dengan Ompul di Plegak-Pleguk. Ini aku udah lama banget ya nggak bikin video, dan udah lama juga nggak main sepatu roda. Tapi kemarin teman-teman di JFS kayaknya mau rolling lagi, jadi persiapan nih pertama kali pemanasan kaki sama sepatu rodanya juga nggak pernah dipakai, jadi kita rolling. Asik banget, seru, masih nggak ada yang lupa ya meskipun lama, tapi pegang kameranya aja juga udah lupa sih. Terus nggak terlalu jauh karena takutnya nanti badannya kaget ya, jadi kita cuman rolling seputar kampung aja. Asik banget sih, masih sensasinya itu baru gitu loh kayaknya. Dan banyak juga jalan-jalan yang kemarin belum diaspal, di daerah situ tuh udah mulai diaspal. Terus di situ juga banyak perumahan-perumahan baru, ini lingkunganku ya. Jadi masih dulunya perkampungan lama gitu. Karena perkembangannya Jogja itu ke barat, makanya sekarang daerah sini banyak perumahan-perumahan ya yang relatif baru. Terus teman-teman juga kemarin aku lihat banyak juga yang mulai sepatu roda. Aku lihat di channel banyak yang kasih notifikasi, banyak yang tanya. Ada juga yang DM langsung, ada yang juga langsung ke WhatsApp nanyain, punya sepatu roda nggak mas? Waduh, nggak jual sepatu roda, malah sepatu rodaku banyak yang aku pinjemin ya. Karena lama nganggur, aku pinjemin ke teman-teman yang pengen latihan. Tapi tinggal satu ini yang di rumah. Masih ada satu lagi sih, cuman ukurannya kecil, 41, kayaknya nggak ada yang bisa pakai. Ini aku rolling aja. Kampung-kampung, ini aspalnya juga baru. Jadi udah kerasa enak lagi badannya. Besok Sabtu rencana kita mau rolling lagi Sabtu pagi. Semoga aja nanti ini ya teman-teman pada kumpul. Tapi kalau enggak pun kayaknya Ompul udah ngerasa memang perlu olahraga lagi, karena udah mulai batuk-batuk kalau naik motor. Jadi kalau malam begadang gitu kena angin dikit udah nggak nyaman badannya gitu. Jadi kayak emang perlu olahraga. Buat teman-teman juga yang kalau naik motor nggak pakai jaket kok batuk, nah itu berarti udah butuh olahraga. Jadi langsung aja kalau udah ada sepatu roda dipakai lagi, kita rolling lagi. Kalau yang kemarin tanya yang bagus apa buat pemula, yang pemula ya seadanya aja. Yang penting jangan yang buat anak-anak, pakai terus rolling. Tadi pagi itu ada bapak om-om dari penyiar, udah senior gitu ya, komen di grup, langsung Mbah Pri semangat, ayo lagi gitu. Wah, jadi kayak Mbah Pri punya temen nih. Makanya kita besok Sabtu mau rolling lagi. Oke, gitu dulu teman-teman, sampai ketemu di video selanjutnya. Mungkin hari Sabtu kita akan bikin konten bareng sama Mbah Pri, karena udah lama banget gak ketemu Mbah Pri. Jangan lupa lanjut rolling ya. Bye. 봄날이 네 낫다 캐스키